Nyob zoo na yom, nyob zoo hnub no, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg cov nkauj muam nraug nus na. Cov niam cov txiv sawv daws leej twg muaj me nyuam los kuj tso tuaj kawm ntawv Suav na yom. Muab nws lub sij hawm coj los ua game ntawd coj los kawm ntawv Suav ib hnub li ib ob xuab moos xwb ces yuav ua rau koj tus me nyuam keej tau na. Txhob muab sij hawm rau nws nyob kov xov tooj lib game xwb na yom. Ces qhov no no ces kuv twb yuav los qhia rau cov nws twb paub ntawv Suav me ntsis los lawm yom. Cov nws twb muaj phwj tham ntawv Suav me ntsis los lawm ces vim li cas kuv ho muab Nkauj coj los qhia ntawv Suav li no yom. Qhov hauv qhov hais tias 聽歌學中文 no na, qhov no txhais hais tias mloog nkauj es kawm lus Suav no yom. Vim li qhov zoo ntawm mloog nkauj kawm lus Suav no ces nws yog hais tias thaum koj twb kawm tau txoj nkauj no thiab koj twb paub qhov qhov mais hais tias nws hais li cas lawm no ces koj xam maj hais tau lus lawm na yom. Ho nws txawv qhov koj cia li mus kawm ib tug kham xab ib tug kham xab na, kawm li ntawd ces koj txawm kawm paub tag nrho cov kham xab hauv no los yog tias koj tsis txawj mus pab xoom ces nws yeej tsis tau ib yam nkaus na yom. Ho yog koj kawm ua nkauj li no es thaum koj twb hu tau txoj nkauj lawm, koj paub cov qhov mais hauv no tag lawm no ces yog koj mus tham lus ces koj tham tau kiag na yom. Ces thaj thaj hnub no ces kuv los muab txoj nkauj hais tias 再見 sib ntsib dua no rau peb kawm na yom. Ces ua ntej no ces kuv coj peb mus nyeem ib lwm tag ces kuv mam coj peb pe na. Pe tag ntawd ces kuv coj peb mus nyeem na yom. 我怕我沒有機會跟你說一聲再見，因為也許就再也見不到你。明天我要離開熟悉的地方和你，要分離，我眼淚就掉下去。我會牢牢記住你的臉，我會珍惜你給的思念。這些日子在我心中永遠都不會抹去。我不能答應你，我是否會再回來，不回頭，不回頭地走下去。Kuv coj peb nyeem ib lwm no tag lawm no ces kuv coj peb los txhais hais tias nws muaj qhov mais li cas na yom. Ces peb los txhais kab thaj thaj no ua ntej. 我怕我沒有機會 no ces kuv ntshai tsam kuv tsis muaj ua kab no yom. 跟你說一聲再見, hais lo lus hais tias sib ntsib dua no rau koj yom. Ces pe tag nrho ces hais tias kuv ntshai tsam kuv tsis muaj ua kab hais lo lus hais tias sib ntsib dua no rau koj na yom. Ces peb los mus rau kab thib ob. 因為也許就再也見不到你, vim hais tias tej zaum yuav tsis tau ntsib koj ntxiv no na. Ces pe tag kab thib ob lawm ces peb los mus rau kab thib peb. 明天我要離開, tag kis kuv yuav ncaim mus no na yom. 熟悉的地方和你, qhov chaw uas kuv ib txwm khub khwm thiab koj no na yom. Ces pe tag nrho kab thib peb ces hais tias tag kis kuv yuav ncaim qhov chaw uas kuv ib txwm khub khwm thiab koj mus no na yom. Kuv yuav ncaim qhov chaw kuv ib txwm nyob thiab ncaim koj mus no na. Ces los rau kab hauv no, 要分離 no ces hais tias yuav sib faib los yog yuav sib ncaim no yom. 我眼淚就掉下去, yuav sib ncaim ces ua rau kuv lub kua muag nrog no na. Ces peb los mus rau hauv 副歌, 副歌 vaj khwb ntawd na yom. 我會牢牢記住你的臉 no na. Ces hais tias kuv yuav nco ntsoov koj lub ntsej muag no na yom. 我會珍惜你給的思念, kuv yuav khaws koj txoj kev nco uas koj muab rau kuv no na yom. Ces txuas mus ntxiv, 這些日子在我心中永遠都不會抹去。 Kuv yuav khaws cia lub sij hawm no rau hauv kuv nruab siab mus tag ib txhis tsis muaj hnub ploj no na yom. 我不能答應你 no ces hais tias kuv tsis xam maj yuav teb tau rau koj. 我是否會再回來, es kuv puas muaj hnub yuav rov qab los na yom. Ces txhais tag nrho ces txhais hais tias kuv yuav tsis teb tau rau koj hais tias kuv yuav rov qab los no na. 不回頭,不回頭的走下去。 Ces qhov no hais tias tsis tig rov qab, tsis tig rov qab mus lawm tom ntej no yom. Txhais luam luam ces yog li no. Ces tag li no lawm no ces kuv mam li coj peb mus saib cov kham xab nyob rau hauv no na yom. Ces peb mus kawm cov kham xab nyob tag hauv no no ces nej mam rov qab los nyeem ces nej mam li nkag siab zoo na. Ces rov qab nyob zoo rau na yom, ces tam sim no peb los kawm cov kham xab no, kham xab hu tias seeb txhwv no na yom, tej zaum twb yeej paub paub lawm yom. Tiag tiag mas ua ntej yus mus nkag ib npua nkauj los yog ib npua la khon los yog ib npua xom tha nas dab tsi yus yuav tsum paub cov kham xab los yog cov seeb txhwv nyob rau hauv tias nws yog li cas tiag mas yus mam li mus mas yus thiaj nkag siab yom. Tab sis mas nag hmo kuv ho maj ces kuv ho muab cov zaj nkauj ntawd ho sau tag ua ntej lawm ces kuv thiaj li coj peb mus nyeem thiab coj peb mus txhais lus tag luam luam ua ke lawm yom. Ces npab no ces kuv mam li coj peb los nkag rau cov kham xab na, tab sis mas nej kawm ces nej los kawm cov kham xab no ua ntej tag ces nej mam li mus mloog zaj nkauj na. Thiab nej yuav tsum mus kawm kom tau txoj nkauj, nej hu kom tau txoj nkauj mas nej thiaj li tham tau lus na yom. Kawm dab tsi los kuv yeej neb nam ne yom, kawm ntawm qhoj ntawm kuv no ces yuav tsum neb nam kawm pes paj nyuj, kawm pes lus, kawm pes nkauj, kawm pes niv thas, koj thoom kom koj txawj ces koj thiaj li txawj hais lus na. Ces peb los rau tus kham xab thawj thawj ntawm npua nkauj txaij nciaj no na yom. Cov kham xab no nws nyob rau hauv pas mas tias peb ci los yog plaub ci ntawd na. Peb los rau thawj thawj tug ntawm cov kham xab ntawm zaj nkauj no na yom. Kham xab tus no hu phaj no na, phaj no nws ib tug xwb ces nws sau phi yees li no na yom, phua a phaj no yom, tij xwj seeb no yom. Phaj no ces nws qhov qhov maim los yog txhais lus ua lus Hmoob hais tias ntshai no na, lus Nplog hais tias yab no na yom, ntshai tsam muaj tus puav ho tsis paub lus Hmoob thiab. Ces tag li no ces peb los rau tus thib ob no na yom. Tab sis mas nej paub li no nej yuav tsum mus xyom mus sau na. Dua xab phob yog cov nws twb muaj phwb tham lawm mas nej yuav tsum paub tias tus no yog suj xib phaav, tus no yog tus paiv no na yom. Suj xib phaav no nws kiaj kab dab tsi ib yam li muab tus sib no coj los sau na yom. Sib no na, sib no yog yus lub siab na yom. Ces thaum yus ntshai ne nws muaj ua li cas ho kiaj nrog yus lub siab, vim tias yus lub siab ntshai ces thiaj li muab lub siab no coj los sau tom ib sab no na. Qhov maim thiab nej yuav tsum cov es twb muaj pas xab kas nej yuav tsum tau mus kawm, nej yuav tsum tau mus xwb xam kom paub na yom. Ces peb los rau tus thib ob, tus thib ob tias tsib huej no na yom, tsib ces sau phi yees li no na yom, tsib, yib, tsib, xiam thib ib na yom. Huej, hwb, web, huej. Xiam thib plaub na tus no. Tsib huej no ces lus Hmoob hais tias sij hawm los yog lus Nplog hais tias ua kab no na yom. Ces peb los rau tus thib peb ntawm no yom, tus thib peb ntawm no ces hais tias yij seeb no na yom, yij seeb, yij seeb no. Ntawm no mas tawm yij seeb no na, yij, yaj, yij, seeb, sib, eeb, seeb. Nyeem tias yij seeb ces txhais hais tias ib lo lus los yog ib lo no na yom. Ces peb los mus rau tus thib plaub nyeem hais tias yij wej, yij wej no na, yij wej, u, wej, wej no yom. Yij wej no ces txhais hais tias vim tias no na. Ces los tus thib tsib, tus thib tsib tias yev swm, yev swm, yib, wb, yem, xib, yib, swm. Tus no nyob tom qub qab ces yog tus yib na yom. Ces xib, yib, swm na, yev swm, txhais hais tias tej zaum no na yom. Ces lo lus thib rau ces hais tias liv khaib no na yom, kham xab tus thib rau ces hais tias liv khaib no ncaim los yog ncaim mus no na. Liv khaib, lwb, yib, liv, khwb, aib, khaib, liv khaib. Xiam thib ib na, xiam thib ib na. Ces tag no lawm ces peb los rau tus thib xya tim no. Tus thib xya ces sauv xib no na yom, phi yeej sau li cas sau li no na. Sib, aub, sauv, xib, yib, xib, sauv xib. Tus ntawv no mas koj xam maj as tau tias suv xib ib yam no yom. Nws a ntes suv sib no kuj tau yom na. Thiab nws yog tias ib tug no xwb no ces qhov mais hais tias siav no yom, ib yam zaub mov siav los pom los yog li cas ntawd na. Nws muaj qhov mais li ntawd na yom. Ho yog ob tug nyob ua ke no ces 熟悉 no ces txhais tias คุ้นเคย los yog yus ib txwm nyob es yus คุ้นเคย lawm na yom, lus Nplog na yom. Lus Hmoob ces kuj yog hais tias tsis paub xyov nws hais cas tab sis mas hais lus Nplog tias คุ้นเคย no na yom. Yam qhov chaw yus ib txwm nyob es yus swm swm no yom, lus Hmoob tias swm no na, swm no na yom. Ces tus thib xya no ces txhais los hais tias swm no na, a ntes 熟悉, nyeem hais tias 熟悉 no na. Ces los rau tus thib yim, tus thib yim 地方 no ces yog qhov chaw na. 的、一、地、fu、ang、方, xiam thib ib na, xiam thib ib no tus e no, 地方 no ces yog chaw na. Ces tus thib cuaj, tus thib cuaj ces 分离, 分离 ces sib ncaim na yom. 分 no ces yam muaj nyiaj tawm no, 离 ces sib ntug deb na yom. 分离 no ces sib ncaim no. Fu, en, 分, l, yi, 离, 分离 no ces sib ncaim na yom. Ces tus thib kaum, tus thib kaum ces 眼泪, y, en, 眼, 眼泪, l, e, 泪 no na yom. 眼泪. Nej sim saib ntawm tus 眼泪 no seb nws puas muaj qhov txawv li cas. 眼泪 ces kua muag no yom, txhais lus Hmoob tias kua muag. Lub qhov muag xwb mas sau li no na yom. Lub qhov muag piv xam tias tus ntawv thaum ub, tus ntawv thaum ub vim tias lus Suav mas nws yog 象形字, txhais hais tias lus Suav nws yog ib co ntawv uas nws sau los ntawm qhov vaj thub tiag tiag li yom, nws saib qhov khoom zoo li cas ces nws teb los li ntawd na, ces thaum kawg ces thiaj li los ua tus ntawv na yom. Ua lub qhov muag zoo li no na. Piv xam xwb, qhov no qhov kuv sau tsis zoo nkauj no yom. Ces lawv muab coj los sau ces lawv sau li no na, lub qhov muag na. Ces nej saib seb puas sib thooj na yom. Ces tus no xwb ces a tias 目 no na yom. 目 no ces yog qhov muag os. Yog ib tug no xwb ces yog qhov muag na yom. Ces qhov no ces 眼泪 no yog kua muag, koj saib ntawm qhov 泪 no na yom, 泪 no ces muaj lub qhov muag ces muaj peb teej dej nyob tom no na. Qhov no mas lawv 三点水 no na, lus Suav na yom. 三点水 no ces lub qhov muag muaj peb teej dej ces yog quaj no na. Ces 眼泪 no ces yog kua muag no na. Ces qhov no yog qhov peb yuav tsum nrhiav kom tau qhov ntawv Suav nws qhov phij xej peb thiaj li nquag kawm na. Ces tag ntawm tus 眼泪 no lawm yom, tus 眼 no los, tus 眼 no los kuj yog qhov muag thiab. 眼泪 no kua muag lawm no na yom, yog tias hais ib tug xwb no ces yog qhov muag na yom. Ces 掉 los rau tus 11 na yom, los tuaj rau 11, t, yau, 掉. 掉 no ces txhais lus Hmoob hais tias poob no na yom, poob saud los los yog li cas ntawd na, nws poob na. Ces los rau tus thib 12 no yom, thib 12 ces yog 下去, xi, ya, 下, qi, yu, 去. 下去 no ces ntawm zaj nkauj no mas nws muaj qhov mais, nws 掉下去 no na yom, 掉下去 no ces poob los no. Tab sis mas yog tias nws 下去, nws qhov mais tias 下去 no xwb mas nws tias nqes mus no na yom, nqes mus no na. Yog tias koj mus pom lwm qhov no ces tej zaum nws yog qhov no, tab sis mas nyob hauv zaj nkauj ces 掉下去 no yog tias poob los no na yom. Ces peb paub cov qhov mais ntawm cov kham xab no tag lawm ces peb mus nyeem ib lwm ntxiv ntawm cov kham xab na yom. 怕, 怕, txhais tias ntshai. 机会, 机会 no ces hais tias sij hawm. 一生, 一生 no ces ib lo lus. 因为, 因为 no ces vim tias. 也许, 也许, tej zaum, tej zaum. 离开, 离开, ncaim mus, ncaim mus. 熟悉, 熟悉, swm los yog คุ้นเคย no na yom. 熟悉 kuj tau ib yam na. Ces los rau tus thib yim, 地方, 地方, chaw los yog ib thaj chaw yom. 分离, 分离, sib ncaim, sib ncaim. 眼泪, 眼泪, kua muag. 掉, 掉, poob. 下去, 下去 ces yog los los yog nqis mus na yom. Peb tag cov kham xab ntawm tsum kawg vas nkauj thib ib tag lawm ces peb los mus tos rau cov vas nkauj thib ob no yom, cov kham xab ntawm vas nkauj thib ob los yog fuj kawg no yom. Ces tam sim no ces peb los rau cov kham xab nyob rau ntawm fuj kawg yom. Fuj kawg. Nyob rau ntawm fuj kawg na. Fuj kawg los yog vas khwb ntawm txoj nkauj txaj ciaj no yom. Ces los rau kham xab tus thawj thawj no ces hu tias lauv lauv. Lauv lauv no ces hais tias ib yam nco zoo zoo no na. Lauv lauv. Yog ib tug xwb no ces nws yog lub nkuaj cuab neeg na yom. Lub nkuaj cuab neeg yom, nco cia yus lub hlwb zoo zoo no na yom, yus muab kaw rau lub hlwb no ces hais tias lauv lauv no na. Nws qhov khuam mais ntawm lo lus Suav tus kham xab ntawd no yom, lauv lauv ua li cas ho tias yog nco zoo vim tias yus muab xauv rau hauv yus lub hlwb los yog hauv yus lub siab na yom, ces hais tias yog nco zoo. Ho yog tias ib tug xwb no ces nws txhais tias lub nkuaj cuab neeg na yom. Los yog nws kuj sau li no na, piv xam tias lauv cij no na yom. Lauv cij. Lauv cij li no no ces hais tias kom koj nco zoo zoo li ntawd na yom. Ces peb los mus txhais tias nws khuam mais yog li cas na. Khuam mais tias, peb los sau phij hais tias nws nyeem li cas yom, lauv lwb aub lauv, lwb aub lauv. Yog tias tus xiam thib ob ib yam lawm no ces yeej yuav tsum ib yam xwb na. Yog tias muaj ob tug xiam ua xiam thib peb ib yam no ces peb mam li mus hloov tus thib ib ua tus xiam thib ob no na yom. Qhov no hais tej zaum nej yuav ngoo zog tab sis mas lwm hnub nej kawm ces nej mam li nkag siab. Ces lauv lauv no ces txhais hais tias nco kom zoo no na yom, los yog khaws cia zoo no na. Nco kom zoo zoo, nco kom zoo zoo no na yom, khaws rau hauv siab, khaws rau hauv siab zoo zoo no na. Ces lo lus thib ob, qhov kham xab thib ob hais tias liam no, liam no ces tej zaum cov kawm muaj phwb tham ces tej zaum paub yom, lwb yeeb liam, liam no ces yog lub ntsej muag na. Nab no yom, sau ntawv Nplog thiaj li yooj yim, yus lub ntsej muag na yom. Ces los mus rau tus thib peb, los tus thib peb ces tseeb sib, tseeb sib, tus no yog kham xab tseem ceeb na yom, thiab yuav siv tas li na. Tseeb sib ces yog tias khaws cia los yog hab xam no na yom. Khaws cia, khaws cia los yog lus Nplog tias hab xam no na. Tseeb, tsib, eeb, tseeb, sib. Nyeem hais tias tseeb sib no na, txhais tias khaws cia lus Hmoob na yom. Xwb niaj los rau tus thib plaub. Xwb, xwb ib xwb, nab, yeej niaj, xwb niaj. Xwb niaj no ces hais tias nco no. Nws thau, nws muaj khuam mais ib yam tus xiam na yom, tab sis mas nws xiam no mas nws yuav tsis haib npaum li tus xwb niaj no na yom. Xiam no yam xav tham ma das xwb, tus xwb niaj no mas nws muaj khuam mais hais tias nco nyob rau hauv na yom. Xwb niaj ces nco na. Tus thib tsib, tus thib tsib tias yoov yuam no na yom. Tsis txaus sau, kuv sau rau tom no phi yoov, yab oob yoov, yoov yuam. Qhov no ces qhov puag ta kuv hais na yom, nws ob tug xiam thib peb ib yam lawm ces muab tus no av ua tus xiam thib ob na yom. Yoov yuam no ces tias mus tas li los yog tag ib txhis na yom. Ib txhis. Ib txhis no. Ces los mus rau tus thib rau, muam tshwj, muam tshwj, muab ua muam, tshib yib tshwj. Muam tshwj no ces txhais tias muab lwb mus na. Muam no xwb ces txhais tias yog yus muab so mus na yom. Yog yus sau es yus muab lwb li ntawd na yom, tab sis mas qhov no yog muam ib yam yus muab lwb mus hauv yus lub hlwb mus na yom. Muam tshwj no ces hais tias yus muab tshem tawm li ntawd na. Yam zaj nkauj ces nws hais tias 永遠不會抹去 no ces yuav tsis muab tshem tawm mus tag ib txhis no na yom. Ces tag tus thib rau lawm ces peb los mus rau tus thib xya ces tias tab yeej no na. T, a, ta, y, ying, ying, ta ying no no yom. Ying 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 no no, ta ying, ta ying no ces hais tias teb los yog tias haib kham toj no yom. Yam kuv teb koj qhov lus ntawd na, ces lus teb hais li no thiaj li na yom. Lus teb li no thiaj li tsis yuam kev na. Tsam ntsis teb no nej ho xav tias daim teb yuav ua thiab no yom. Ces los rau tus thib yim no na, tus thib yim no ces 是否 no na. 是, i, 是, f, o, 否. 是否 no ces nws hais tias yog puas yog no na. Yog tias 是否, 否 no ces 是不是 no yom, nws muaj qhov mais thauj li ntawd na. 是不是, nws qhov mais yog li no na. 是否 no ces tias 是不是 no na. Ces txhais tias xyov puas yuav rov qab los dua no, xyov li ntawd na. Yam yus tsis mab cai ces xyov li ntawd na. Xyov yog los tsis yog no yom. Xyov no yom. Ces peb los rau tus kawg ntawm qhov kham xab na yom. Tus kawg ces 回头 h, 微, 回, t, o, 头 no yom. 回头 ces tias ib yam yus tig taub hau rov qab li ntawd na yom, ces txhais tias tig rov qab li ntawd na. Ces qhov kham xab ntawm fuj kawb los yog vaj khwb ntawm zaj nkauj no ces kuj tej zaum muaj li no xwb, yog tshuav tus twg es kuv tsis tau sau los muaj li cas los nej mam li comment tuaj ces tshuav tus twg los kuv mam li qhia ntxiv na yom. Ces ua ntej nej yuav mus rau tom npoo nkauj ces nej yuav tsum los muab qhov kham xab nyob rau vaj ib thiab vaj khwb no coj los kawm kom tag mas nej mam li mus saib qhov kuv mus pe ntawd na mas nej thiaj tau zaj nkauj li yom. Ces thaum nej tau zaj nkauj cov qhov mais tag lawm ces nej mus xyaum hu kom nej txawj txawj ces thaum no ces nej xav tham cov lus hauv no los nej cia li tham tau los na yom. Ho yog tias nej cia li mus kawm cov kham xab no xwb ces nej kawm tag los nws cia li lawv hais nej paub tab sis nej tsis paub tham li no ces kuj tsis ok li na yom. Ces qhov no kuj yog npoo hias ntawm zaj nkauj Txaij Ciaj no na yom. Ces muaj li cas ces qhov twg tsis nkag siab no los nej comment tuaj ces kuv mam li teb nej na yom. Ces hnub no ces peb sib ntsib li no xwb.